Football Hello, ladies and gentlemen. So, welcome to this press conference ahead of our match here tomorrow Ukraine versus Iceland. We have here head coach Artner Kunluxon and team captain Halper Haraldsson to take your questions.

So please raise your a you yes, question. Лері center. добрий вечір. Читали в змі, що ваш це питання до футболіста. Колеги ваші по збірні говорили про те, що налаштовані на реванш. Ось власне які висновки зробили з того поєдинку, які складнощі були в поєдинку з матч із збірної України, і хто із футболістів збірної України найбільше проблем завдав? okay, the question is to the player. Uh, actually, the media quoted uh, some of your teammates who said about you are looking for the payback after the match against, uh, against ukraine in iceland. so is it true? actually, is it, is it your motivation to uh, make a revenge? and uh, uh, what conclusions did you make after that match? and probably what ukrainian players uh, player was the most difficult to play against? Uh, we go into every game to to win, uh, not necessarily to take revenge on the loss. Uh, I think our, we deserve more uh, in the game at home, um, but that's football. Uh, you don't always win, uh, but we will try to to win tomorrow, of course, and not necessarily take revenge. But Malinowski was <laughs> really. Það var mjög heimilegt á hjálpu og það var hann sem það var mjög ofn. Ну, власне, ми хочемо виграти кожен матч. Це не стосується того, що це реванш, чи не реванш, і наша задача виходити на поле і вигравати кожен матч. Що стосується матчу проти Ісландії, проти України нашого домашнього, то звичайно я можу сказати, що ми точно заслуговували більшого і не мали програвати цей матч. А щодо гравця, який е, був найбільш небезпечний, ну, звісно, Маліновський нам завдав, мабуть, найбільшої небезпеки в тому матчі. Суспільне спорт, але Васьковська. питання до тренера. Після матчу з Азербайджаном тренер сказав про те, що другий тайм, такий, як вони провели з Азербайджаном, в матчі з Україною був би смертельним вироком. Тож, які плани, що буде робити тренер, щоб цього вироку завтра уникнути? Uh, uh, the question to the head coach, actually, uh, after the match against Azerbaijan, you told that uh, the second half in Azerbaijan um, was uh, not that you wanted to see and it was like a, a, a death for your team in case you played against Ukraine. Uh, so um, what are you going to do tomorrow not to repeat the situation in Azerbaijan and not uh, to avoid that situation? Uh, yes, it's going to be... Uh a really big game tomorrow, totally different from the Ache Pache one. Uh, I got the feeling in the, in the second half, and maybe it wasn't true, but uh, I was an ex-player myself and sometimes you just want to save yourself a little bit and don't go as hard into the tackles as you normally do. I think it's a normal feeling knowing that there's a really difficult game on, on Sunday, which is tomorrow. But I think the, the occasion tomorrow, a really big game,

Ну власне, так да, дійсно ви праві. Але я можу сказати у виправдання своєї команди, що е, коли ви ти виграєш 2-0, то звісно, хочеться трошки поберегти е, сили. І відповідно, можливо, це так ментально сказалося на тому, як ми провели другий матч. Але завтра буде зовсім інша гра. Е, ми всі розуміємо, що для України це надважлива гра, і для нас це гра, яку ми маємо виграти. Е, тож для обох команд це буде вирішальна вирішальний матч, і я сподіваюся, що завтра ви дійсно побачите е, такий матч драматичний. В якому буде боротьба всі 90 хвилин, тож я з нетерпінням чекаю цього матчу. Добрий вечір, про футбол діджитал. Ось ваша збірна за один матч проти України пропустила 5 мячів. Проти Франції за дві гри 4 голи пропущені. На вашу думку, чому так? Це могла бути якась недооцінка зі сторони вашої команди? Чи можливо через стиль гри як грала ваша збірна проти Франції і проти України? Okay, the question is to the head coach actually uh, you conceded five goals um, in match against uh, in one match against Ukraine and conceded four in two legs like, against France why did it happen this way uh, did you underestimate Ukraine or probably played uh, better against France uh, how can you explain this result I think the the game against Ukraine in Reykjavik was one of our best games uh, in a long while I know we conceded five goals but uh, the five goals were really freakish, really good quality from outside the, the box, which only happen every once in a blue moon. So I thought we played really well. Uh, conceding four goals in two games against the top three team like France is, is not a bad thing because we scored four goals as well. So I feel that we have made good progress uh, in all the windows. Azerbaijan games were really good as well, seven goals against zero. Ég hef ekki það að ekki að Ukraínu tíma séu það í stílum. Þau hefði að drauðið á Azipasins og þá hefði þau skoðið hérna þar og þá þátti það á Fransins og það er að skoða það. Þannig að ég veit að það er ekki að hægja það í stílum. Ég veit að við erum að vera aðeins á það í stílum. Ég þútt að það er að það er aðeins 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 a Так, ви, ви праві. Ми пропустили п'ять матчів п'ять м'ячів, але я можу сказати, що це була одна з таких одна з дуже хороших матчів для один з перепрошую. Один з дуже хороших матчів для збірної Ісландії. І насправді, якщо ви зараз проаналізуєте ті голи, які ми пропускали, це такі стаються раз в мільйон років, тому що ми пропускали дуже класно після дуже класного штрафного, або там з поза меж штрафного майданчика і просто такі голи неймовірні раз на тисячу років. І я можу сказати, що добре, що ми. Пропускати теж чотири голи в матчі проти такої топ команди, як Франція, це теж не соромно. Насправді, тому що ми зіграли дуже дисципліновано і ми теж показали дуже хороший футбол проти Франції. І я можу сказати, що ми з кожним міжнародним вікном ми граємо все краще і краще. І я задоволений своєю командою. Я можу сказати, що, наприклад, ми... Україна пропустила чотири від Франції в одному матчі. Ми Пропустили там по два. Це теж результат. І відповідно, я думаю, що завтра ви побачите дуже серйозний, дуже хороший матч, і обидві нації мають бути, мають очікувати цей матч з нетерпінням. Uh, і ми так само чекаємо на те, щоб вийти на поле і показати свою гру. incredible How can you remember all that <laughs> any further yes front row Також маю питання до головного тренера з огляду на ту гру, яку вони продемонстрували у своїх, на своїй території, за своїх стін і підтримки видовищну і гідну. Наскільки фактор з точки зору психології і тиску, що така надвирішальна гра буде вже на виїзді, може позначитись на його підопічних? Кончання uh, head coach. Actually, you uh, played Great games uh, at home, uh, thanks to your fans, thanks to the supporter. But tomorrow is must-win game for both of teams, but, and it's home match for Ukraine. And of course, we expect a lot of fans lots, uh, and uh, support for our team. Is it a pressure for uh, Iceland? And uh, how do you feel about that? Uh, tomorrow we will play away game, such mm -hmm. a decisive one. Yeah, the, the home advantage in in our sport is is, is important, is crucial. eins og við uppvatið þér át umað svona solnum inn hón í Fr respuesta og við verðstu ekki að þesu aðىðpa þljóta ind og vera til þallir hefðspað. Ég rétt að morgan þá kommer títa að aldrei við að ið í ôndau á seg inn en eins og méd hónur síðst aktunálmis níðavinn sem skilir fólk var sem litres p我不知道 illustraz voru dalega um energadeyrðun etta multimassbōtu stráðgas жеint tilnegið til dæt the World Cup, og þú veist, eftir ingau sem vídeos sem helur um að عantelega það þá van doð, þá hérna verðum ekki marg sagt eitthast corándsforgænt. Звісно, в такому спорті, як футбол, перевага домашнього матчу дуже важлива. Але ж ви бачили, що, наприклад, у матчі в Парижі проти Франції ми теж починали дуже добре. І це теж результат нашої великої роботи. Що стосується завтрашнього матчу, то звісно, ми розуміємо, що це надважливий поєдинок для обох команд. І я розумію, що можливо команди і гравці будуть нервувати, але нам важливо насправді сконцентруватися і зібрати всі нерви в кулак. Ось. Тому що ми всі розуміємо, що на кону, а на кону вихід на чемпіонат світу. А це може бути один з найважливіших турнірів в кар'єрі кожного з гравців, і ми всі відчуваємо цей тиск. Але нам потрібно справитися, нам потрібно зробити те, на що ми налаштовуємося. лаштовуємося. Yes. Вадим Шевякін, Магого. Добрий вечір. І питання просте. Вас завтра влаштовує нічия. Відповідно, наскільки ви раді цій перевазі і чи не боїтеся, що ну, через цю перевагу щось може піти не так з емоційної точки зору? The question is to, to the head coach. Draw is enough for Iceland for tomorrow match. Uh, is it advantage for you, or, possibly, or probably, um, It can play the just a bad, uh, bad mm -hmm. joke for your team with the mentality of your team. What do you think? Uh, it's a good question. It depends on the, the message the, the players will get before the game. Uh, it's a really dangerous situation if you, if the message is, uh, message is we're going to sit and play a low block for 90 minutes. I think it's impossible. Uh, Ukraine has got too much quality to, to win that game easily. So, we have to have. Uh, við erum það hægast skorin tím í grúti með fránum, með 13 skor. Það verður að við kanum skorja á hverju stadion og hverju tím. Við erum því að við verðum að hægast því að við erum á því að við átjáðum út að varna hægt að skorja, en að það er að við erum að skorja og að það er að það er að það er að skorja og að það er að það er að það er að skorja. Звичайно, ми всі це розуміємо, але ж ми не можемо сказати гравцям триматися 90 хвилин. Ми ж це ми ж розуміємо, що це взагалі неможливо, тому що Україні потрібно вигравати і захищатися 90 хвилин неможливо. Звісно, ми будемо думати про те, щоб забити. Ми одна з тих команд, яка забила найбільше в нашому в нашій групі 13 м'ячів, і ми забували проти кожної команди, з якою ми грали. І я думаю, що це насправді наша перевага в тому числі. Нам потрібно заспокоїтися. Нам. Потрібно використати наші сильні сторони, тому що ми розуміємо, що якщо ми е, вийдемо з бажанням зіграти на нічию, Україна може легко виграти цей матч, е, тому що їм потрібно заробити. Відповідно, так ми будемо ми хочемо забувати, і ми не налаштовуємося на нічию в будь-якому разі. Any further? If not, thank you for the first part, and we move ми to full icelandic now. Íslenska person, hver er þú að byrja? Sæbjörn, að hvort þú þarna meginn? <laughs> Bara á Arnar, hvernig er, er staðan á hófnum? Hvernig er lógið, getur hann spilað? Er allir heilir? Mm, já, það er allir heilir. Æðvöld er áðan. Það var enda létt æfing og hérna stutt síðan síðanstælíku var. Uh, Suðum mjög lemstaræðan aðrir eftir, eftir leikin í bakku og hérna En menn er svo að ná áttum aftur. Það var erfið ferðalög og tímamisminur og, og þess að það er. En núna er lítur út fyrir að hópurinn sé bara góður. Ekkir kemur inn í hópin líka og hérna kemur mista úr að bróðsinsitt. Þannig að allir eru glæðir. Elvar hérna, skilóriði. Hérna hérna reftir... Þannig að síðasta leik þá talaði Láris Orri um það á sín að hann hefði svona áhugjur á varna leiknum fyrir leikinu á móti Úkrænu. Þannig að bara deilur þau þessum áhugjum með hann? Ég hef alltaf áhugjum sko, þannig að ég held að þessi er bara æðli þjálfvæðansældi. Þetta var alveg... Það fyrir eftirmekkaðu gleirunum horfir hann að leik uh, í, í baku. Þetta var fyrir mér, ég var hérna að útskýra eftir leikin, með þess að það er svona eðlileg viðbröð ekkert niður. Það er úrstarleikur sem beð okkar á móti úkrænum stór leikur. Og leikmunni bara leið við eðlunum að vellinum eftir fyrrjáleikin og við ætlum að taka þetta með annar hendi í, í setni en, en í allþjóðilegum fótbólta þá er það bara trikki og, og aðsér hann að hafa í minningunum þannig að við erum ekki að skapa einhver hættuleg færi nema kannski eftir okkar klöfagang en, en, en ég, ég skil hvað menn er að fara þegar við ætlum að spila varnalegi eins og það er setnalega þá, veist, þá munum við aldrei fara á háum og ég held að strákunni viti það og, og hinga til hefur við spilað og opið um varnaleg mjög vel í þessari keppni og ég veit að það koma margir og spyrja að við fengum okkur fimm mörgum til okkur en við erum farið við þ En leikinir mot Atsipata voru bara fangmælega unnir hann að heilt yfir gerur okkar að grein fyrir því að við þurfum sterkar varnalega morgun til að eiga möguleika á að komast af frá. Já, og hérna. Já, til Arnars, bara hvað getur þú gert sem þjálfari til að halda spennuðstíðinni réttu að það er ekki örug konu megin við lína og háttaði oflátt? En ég held að það sé kannski bara eigin reynslu, bæðið þessi leikmæður og, og þjálfari er einnig að þessi leikmæni er líka búin að vani van stóru leiki, við meina Góðurinn við hliðin á mér erum búin að spila stóru leiki í Champions League og, og hann getur meilað til strákana að það eru að spila stóru leiki, við vorum en það fyrir eitthvað tveim orðu sen ekki að spila motin lákala sem er þjóð uh, í nákala sama leik og, og sáleiku var góður í minningunni og því miður töfum við þeim leik, Það er sveið og menn verið að líka að líta í smá sásuga á sínu ferli og reyna að móti verið að sé áfram en ég, ég held bara leikunum orgu við ver, erum svona að leytast eftir þess að við erum búið að sína ákveðið þroskamerki í, í hvaða glukka sem er og minn finnst þið verið á uppleið þannig að þetta ætla, gera, víst, á að vera spenningu menn eiga að vera hrættir og, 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 og nörvisir en á réttan át og nýta þessa tilfinninga til að knýja fram ykkur ákveðna orgu til að hafa eitthvað aðeins ekstra í löfbónum heldur en úkranum en þetta verður bara í lóða okkur, þetta verður mikið dramatík í 90 mínútur og meðan verða að naga þetta neglum þá verður að meðal ég og þannig að þetta, þetta munn fara alla leið. Sæpjörn. Arnáð, þú talaðum bara í reynstusen þjálfverði af svona stöðu. Þetta er umtað ár síðan að þú fórst í, en nú slegðar það ekki komið til breyðablíki, Er, eða þú veist, er einhverja einhver líkingar, veistu hvernig þú átti á að móta vera menn? Um, ég er þetta að kenni sjálfa um þann leiks og ég var ekki að þjálfa það í þeim leik. <laughs> en þetta er sko, jú, en við, við um farum, fórum við fullt á ústaleikum vikingi og svo líka í þurftunum jættirblu held ég að móti Lask í Eurókeppinni og náðum því að þetta er stundu bara taparleiki og stundu vinnurleiki. Það er kannski aðala... Kanski nálgunin svo var við þurftum jættiblið en við, við stiltum upp leiknu þannig á mótið blikunum að við vildum bara vera með stórgóstanleik og spila sóknarleik og, og mögulega kannski voru það aðeins og djart e, í leiknu á morgun. Ég held að kannski leikmundi verið kannski frekar í líkingu við þar sem við sáum á mótið frökkum og svo ferður það bara eftir styrklingaliðina hversu lengi þeir ná að halda okkur lengi í niður í lágurnuna því við erum líð bara okkar djena er reyna stígu upp og er reyna stígu upp að upp pressa. En við, við mögum ekki að vera barnalegur á um morgum. Við, við vorum aðeins svo barnalegur heima á heimavellinu og okkur leið þannig eins og við þurftum ekki að spila sterkar lágur þannig að við vorum mikið með boltan og vorum mikið í pressu en úgranna þeir eru langt fyrir ofan okkur í heimslistanum þannig að við þurfum að bara þroskast, þroskast frá því fyrirleiknum og, og sína það við eigum skilja að komast á háaðum. Hákon, þú varst spurður út í Malinovskjáðan bara á ykkur báða, er það búiðst til miklum breytingum hjá, hjá Ukraina, er það búiðst til að hann komi inn og mikilvægt á lengu hjá Böll? Mm, já, þetta er erfitt að lesa í síðasta leikjáðan, sko. þeir reyndu náttúrulega að fóra út í Fraklands og reynda hann á Jattöflinu. Þetta er bara enn og aftur hvað sem leikunni getur verið snúin, ég menna að það er mögulega kannski átt að fá að viti og komast í 1-0 og og okkur sékótið setnarleikur og þeir komnir með víti á sig og komnir eitt og lundir og, og þá fannst mér þess að þeir fóri í sitt kerfi en bara reyði yngavegð við á móti, móti frökkunum það sé kannski síni það hversu sterkir við vorum móti frökkunum, þetta er búið að vera skrítirrið mér finnst þess að, ef að staðan var í dag, mér finnst þess að við höfum meira skil einhvern veginn að komast áfram við hefum framist okkur móti aðsipatsjan og móti frökkunum með eitthvað úkranasýnd En það er ekkert hort í þess að framistuðu kannski, það er bara hvað tilur, hvernig líkinn þér enda og hvernig stegatabla endar í lókinn, en við finnst þetta þess að Úkran eftir að sína sitt í rétt andlið og vonandi verður það ekki morgun, en, en það er eins og, þeir eru búin að vera að ströggla aðeins í, í þessu reili. <laughs> það verður ekki bara að sjá til á morgun hvort það byrjaði ekki, vonandi ekki sko, en ég yeah, býstu því. Verður þið? так вырежь. Так. Украинская ассоциация футболу.